יבמות דף קי"ד דא שרייבט זיך אן בעזר השם די לעצטע אכט שורות פון א פריערדיגע בלאט ביי די צוויי פינטלעך. מיר האבן געלערנט אין די משנה העיד רבי יוחנן בן גודגדא על החרשת וואס איז נתקדש געווארן קידושין מדאורייתא אלס קטנה על ידי אביה, שפעטער וויל ער איר גט'ן ווען זי איז גרויס, קען ער איר גט'ן אפילו זי האט נישט קיין דעת אז מען דארף נישט האבן די דעת פון די אישה. אמר רבא, מעדותו של רבי יוחנן בן גודגדא, וואס מיר זעען אז ער זאגט אז מען דארף נישט האבן די דעת פון די אישה בשעת מען גט איר, קען איך ארויסלערנען פון דעם אז ווי וועט זיין א מענטש איז מגרש א נארמאלע ווייב זיינע, נישט קיין נישט קיין חרשת. אמר לעדים, ראו גט זה שאני נותן, פאר די עדות זאגט ער, דאס איז א גוטער גט. איך גיי אויס געבן א גט פאר די ווייב צו איר גט'ן. די ווייב הערט עס נישט. שפעטער גייט ער צו צו די ווייב ואמר לה, כנסי שטר חוב זה, נעם דעם שטר חוב אין האנט, און זי נעמט עס. הרי זו מגורשת. מי לא אמר רבי יוחנן בן גודגדא לא בעינן דעתה, הכא נמי אפילו זי רעדט זיך איין אז ס'איז א שטר חוב וואס איז נישט קיין גט, לא בעינן דעתה. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי מען קען עס זען פון רבי יוחנן'ס ווערטער, וואס דארף אונז עס רבא זאגן? זאגט די גמרא רבא'ס ווערטער יא א חידוש. מהו דתימא, מען דארף טאקע נישט האבן איר דעת, אבער מדאמר לה כנסי שטר חוב זה, ביטוליה בטליה, מיט די ווערטער האט ער מבטל געווען דעם כח פון דעם גט און ס'איז געווארן אויס גט. קא משמע לן, אם איתא דבטליה לעדים הוה קאמר להו. און דא האט מען דאך אויך גערעדט אז פאר די עדות האט ער געזאגט אז ס'איז יא א שטר א גט, און מדלא אמר לעדים אז ס'איז א שטר חוב ווייל פאר זיי זאגט ער יא אז ס'איז א גט, לא בטליה ולא מידי. והאי דקאמר הכי פארוואס פאר איר זאגט ער אזוי, נישט ווייל ער מיינט עס צו מבטל זיין, נאר מחמת כיסופא הוא דקאמר לה. אויב ער שעמט זיך צו איר געבן א גט זאגט ער ס'איז נישט קיין גט ס'איז א שטר חוב. און ממילא וויבאלד מ'דארף נישט האבן איר דעת, איז דער גט א גוטער גט. איז למעשה די ראשונים שטעלן זיך, אויב דאס דער חידוש פון רבא, זעט מען נישט די ווערטער ביי רבי יוחנן בן גודגדא'ס עדות. עס איז א אייגענער חידוש פון רבא. איז תוספות זאגט דא עפעס א תירוץ אבער תוספות אין בבא קמא, אזוי שטייט אין תוס' הרא"ש דא אויפן פלאץ, ער זאגט אז אין הכי נמי, אז רבא קומט זאגן אזוי, מעדותו של רבי יוחנן בן גודגדא ווייס איך אז מ'דארף נישט האבן קיין דעת, קום איך רבא און איך לייג צו, אז אפילו ער האט געזאגט אז ס'איז א שטר חוב ליגט נישט אין דעם קיין ביטול, ווייל פאר די עדות האט ער געזאגט אז ס'איז א גט. איצטער גייט די גמרא אריבער צו א באוואוסטע סוגיא, די גאנצע קומענדיגע בלאט ביז סוף דעם פרק, שוין געהאט דערמאנט אביסל אין דעם פריערדיגער שיעור, און באלד די גמרא טאקע ברענגען ראיות פון אונזער משנה. דער נושא פון די סוגיא איז, קטן אוכל נבילות, מען כאפט אן אוכל נבילות, הוא הדין אנדערע איסורים. א קטן וואס ער מאכט א איסור. צו מען דארף אים מפריש זיין צו נישט. און מען שטעלט די שאלה צו בית דין מצווין להפרישו נישט דווקא בית דין. ווייל דער כלל איז אלעמאל אז א איד זעט ווי א צווייטער איד מאכט א עבירה רחמנא ליצלן דארף ער אים מפריש זיין, הוכח תוכיח את עמיתך. די שאלה איז אז קטן וואס ער איז פטור מן המצוות, איז דא עכט א ענין צו אים מפריש זיין וואס ס'איז פאר אים עכט א עבירה, אדער ס'איז נישטא קיין ענין צו אים מפריש זיין. און למעשה די ראשונים שטעלן זיך אז ס'דא דא א ענין פון חינוך מ'דארף אים מחנך זיין. איז דא אין דעם אפאר גענג. אנדערע ווילן טאקע זאגן אז חינוך איז נאר אויפן טאטן און דא רעדט מען אויף בית דין נישט אויפן טאטן. אבער אין המשך הסוגיא איז מבואר אז מ'רעדט אפילו אויפן טאטן. איז פאר דערפאר תוס' אין שבת גייט אז אין הכי נמי, די גאנצע סוגיא רעדט זיך ביי קטן שלא הגיע לחינוך. ממילא איז חינוך איז נישטא אין דעם, די שאלה איז צו מ'דארף אים אפהאלטן פון צו מאכן עבירות, ס'דא נאך גענג אין די ראשונים. און למעשה ווי די גמרא באלד ברענגען, ס'לערנט זיך פון דריי באזונדערע פסוקים, אז דאס איז קלאר אז דא א איסור ספיה, אריינקארמינען, געבן אין האנט, אים הייסן מאכן א איסור, איז אוודאי אסור מן התורה. די שאלה איז ווען ער טוט אליין, צו איך דארף אים אפהאלטן. איז די גמרא הייבט אן די סוגיא מיט א מעשה. רבי יצחק בר ביסנא אירכסו ליה מפתחא דבי מדרשא ברשות הרבים, בשבת איז איבעריג, אוודאי האט זיך עס נישט פארלארן שבת אליין, דער ב"ח מעקט עס אויס. נאר האט זיך אים פארלארן, אינמיטן וואך האט זיך אים פארלארן די שליסלעך פון בית מדרש, און ער ווייסט זיך פארלארן ערגעץ אין רשות הרבים. און ער קען עס נישט איצטער גיין זוכן און אריינברענגען, ווייל שבת טאר מען נישט אריינברענגען פון רשות הרבים צו רשות היחיד. ממילא האט ער געבליבן שטעקן, מען קען נישט עפענען דעם בית מדרש. אתא לקמיה דרבי פדת, ער פרעגט אים וואסערע עצה קען איך מאכן? אמר ליה, זיל דבר טליא וטלייתא, טליא וטליא, גיי נעם קינדער, זכרים, נקבות, קינדער פאר די בר מצוה, וליטיילהו התם, לויט תוס' האט מען פאר הגיע לחינוך, און פיר זיי צו דעם פלאץ וואו דו שטעלסט זיך פאר אז דארטן האט זיך עס פארלארן, זאלן זיי דארטן שפאצירן. אז זיי וועלן דארטן שפאנצירן און דארטן זיך שפילן, וועלן זיי מסתמא דורכן ביים שפיל וועלן זיי טרעפן די שליסלעך, און זיי ווייסן נאך אז די שליסלעך איז דיינע פון בית מדרש, דאי משכח להו ומייתי להו, וועלן זיי עס אריינברענגען אין רשות היחיד וועסטו עס קענען עפענען די טירן פון בית מדרש. אזוי האט ער אים געגעבן די עצה. זאגט די גמרא אלמא קסבר, מען זעט פון דעם אז רבי פדת האלט אז קטן אוכל נבילות אין בית דין מצווין להפרישו. לימא מסייע ליה, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא לא יאמר אדם לתינוק שבת הבא לי מפתח פון א רשות הרבים צו א רשות היחיד, הבא לי חותם א סטעמפל, טאר מען נישט זאגן ברענג מיר. אלא מניחו תולש, מניחו זורק. ער זעט ווי ער רייסט, וואס רייסן פירות איז קוצר את המלאכה, אדער ער זעט ווי ער ווארפט, די גמרא פארשטייט איצטער, ער ווארפט רשות הרבים ד' אמות, איז מעג ער אים לאזן, ער דארף אים נישט אפהאלטן. זעט מען דא, אז הייסן אים מאכן א עבירה טאר מען נישט. מען טאר אים נישט זאגן הבא לי מפתח הבא לי חותם אבער אז ער מאכט אליין, איז קען מען אים לאזן, און לאמיר ברענגען א ראיה צו רבי פדת. אמר אביי ס'איז נישט קיין ראיה. ס'קען זיין ביי איסור דאורייתא איז בית דין מצווים להפרישו, נאר ביי איסור דרבנן, ביי דעם איז טאקע פשוט אז אין מצווים להפרישו, און דא רעדט זיך ביי דרבנן, תולש רעדט זיך בעציץ שאינו נקוב, אז די פירות וואקסט אין א עציץ וואס האט נישט קיין לאך אונטן, ס'איז נישט מחובר לקרקע, איז דער גאנצער איסור פון תולש איז נאר מדרבנן, און זורק רעדט זיך נישט אין רשות הרבים נאר בכרמלית דרבנן, ס'איז דא א רשות וואס איז נישט קיין רשות היחיד נישט קיין רשות הרבים ס'איז א כרמלית מדרבנן טאר מען נישט דארט מטלטל זיין, איז דארטן איז דארף מען נישט אפהאלטן א קינד ווען ער מאכט א עבירה, אבער טאמער א קינד מאכט א עבירה דאורייתא, איז יתכן אז נישט ווי רב פדת דארף אים יא אפהאלטן. תא שמע. מיר האבן געלערנט א משנה אין מסכת שבת. עובד כוכבים שבא לכבות ס'ברענט א שריפה שבת, און א גוי קומט עס פארלעשן. אין אומרים לו כבה, מ'טאר נישט זאגן כבה ווייל אמירה לעכו"ם שבות מ'טאר נישט הייסן א גוי מאכן א מלאכה שבת פאר מיר. אבער ואל תכבה דארף מען אים עכט נישט זאגן, מ'זאגט אים גארנישט, מ'מישט זיך נישט, מ'לאזט אים פארלעשן. איי פארוואס מעג מען אים לאזן ארבעטן? מפני שאין שביתתו עליהם, דארפסט נישט דאגה'ן אז ער זאל נישט ארבעטן שבת. אבער קטן הבא לכבות, דארף מען אים אפהאלטן. אומרים לו אל תכבה ששביתתו פונעם קינד איז עליהם, זעט מען קלאר אז מ'דארף אפהאלטן א קינד פון צו מאכן עבירה. אמר רבי יוחנן, בעושה על דעת אביו. ס'רעדט זיך אז דער טאטע שטייט דארטן, רש"י זאגט שהתינוק צופה באביו ורואה שנוח לו בכך, אה, דער טאטע האט הנאה אז איך פארלעש. ואביו עומד עליו, דהוי כאילו הוא מצווהו לעשות. פשטות איז משמע אין רש"י אז ס'מיינט צו זאגן אז ס'ווערט אזוי ווי צוויה, אזוי ווי דער טאטע הייסט אים און דאס טאר מען זיכער נישט. אבער די מפתחות פון רבי יצחק האט ער זיי גארנישט געזאגט, ווען ער הייסט זיי, ער זאגט זיי, איך דארף האבן די שליסלעך, מאכן זיי פאר אים, איז כאילו ער איז זיי מצווה, אבער דא, זיי ווייסן פון גארנישט, אזוי די גיי שפילט זיך דא. ממילא איז נישטא קיין ראיה פון דעם קעגן רב פדת'ס ווערטער. זאגט די גמרא אויב אזוי, דכוותיה גבי עובד כוכבים שטייט אין די רישא, דעושה על דעת ישראל, רעדט מען דאך אויכעט אינעם זעלבן אופן, אז דער איד שטייט און ער האט הנאה אז דער גוי פארלעשט, איז דער גוי מאכט עס פארן איד איז כאילו דער איד זאגט פארן גוי און אמירה לעכו"ם טאר מען נישט. און מי שרי? זאגט די גמרא עובד כוכבים אדעתא דנפשיה עביד. דער גוי וואלט עס געמאכט אויך ווען דער איד שטייט נישט דא, ווייל ער מאכט עס פאר זיך, ער ווייסט אז דער איד זיך שפעטער דערוויסן ער האט אים פארלאשן דעם פייער וועט ער אים צאלן, ממילא הייסט עס נישט אז ער מאכט עס על דעת דעם ישראל וואס ס'ווערט כאילו א ציווי. איז נישט קיין ראיה פון דא. תא שמע, מיר האבן געלערנט בן חבר, א חבר איז טייטש איינער וואס איז מקפיד אויף די דינים פון הפרשת תרומות ומעשרות, דיני טומאה וטהרה. שרגיל לילך אצל אבי אמו. דער קינד גייט צום זיידן. מ'האט אנגעכאפט אבי אמו, ווייל אבי אביו, מסתמא אז ער איז א חבר, דער טאטע אויכעט א חבר. אבער דער שווער זיינער, פון דעם חבר, איז א עם הארץ, מעג ער אים גיין שיקן דארטן דעם קינד דארטן. און אין חוששין שמא יאכילנו דברים שאינם מתוקנים מ'האט אים געגעבן צו עסן זאכן וואס איז נישט געמעשר'ט. נאך מער ווי דעם, אז אז דער טאטע מצא בידו פירות פאר די קרבן פונעם זיידן, אין זקוק לו, ער דארף אים נישט אפהאלטן. דא זעט מען אפילו א טאטע, אז דער קען אים לאזן עס עסן, זעט מען קלאר אז אין בית דין מצווין להפרישו. אמר רבי יוחנן, בדמאי הקילו. מען רעדט דאך פון עם הארץ. מען רעדט נישט פון עס א מעשר בכלל נישט. עם הארץ איז דער אמת'ן רוב עם הארצים מעשרים. נאר חז"ל האבן מחמיר געווען צו מפריש זיין דמאי. אבער דא האבן זיי מיקל געווען אז מען קען לאזן פארן קינד עס עסן מען דארף אים נישט אפהאלטן. תוספות פרעגט מען קען זאגן בקיצור, דא איז א דרבנן, דמאי איז דרבנן, מען האט דאך אפגערעדט פריערט אז דרבנן איז זיכער מען דארף נישט אפהאלטן. תוספות זאגט צוויי תירוצים עיין שם. פרעגט די גמרא לטעמא דדמאי, הא ודאי בעי לאסורי, משמע פון רבי יוחנן'ס תירוץ, אז טאמער טאקע מ'זעט ווי א קינד עסט טבל, איז דארף מען אים אפהאלטן. והאמר רבי יוחנן פריער ווען מ'האט געפרעגט די קשיא פון די משנה אין שבת, האט ער געזאגט בעושה על דעת אביו, איז משמע אז רבי יוחנן האלט באמת ווי רב פדת. אלא זאגט די גמרא רבי יוחנן ספוקי מספקא ליה. ער האט אליין נישט געוואוסט צו בית דין מצווין להפרישו צו נישט. איז קאי הכא ברענגסט אים א ראיה אז מ'דארף יא, איז מדחה. קאי הכא מדחה. ער זאגט נישט פון דא איז א ראיה נישט פון דא איז א ראיה, רבי יוחנן אליינס האט געספק'עט. תא שמע. האבן געלערנט בן חבר כהן, שרגיל לילך אצל אבי אמו וואס ער איז אויכעט א כהן אבער ער איז עם הארץ, וואס ער איז נישט מקפיד אויף טומאה וטהרה. אין חוששין שמא יאכילנו תרומה טמאה, ווייל דאס טאר מען נישט עסן מדאורייתא ווי רש"י ברענגט דעם פסוק. נאך מער ווי דעם, מצא בידו פירות, אין זקוק לו, זעט מען אפילו א דאורייתא דארף מען נישט אפהאלטן א קינד. ענטפערט די גמרא ס'רעדט זיך בתרומה דרבנן. למשל ס'איז געוואקסן אין א עציץ שאינו נקוב, די גאנצע תרומה נאר מדרבנן, איז דער איסור צו עס עסן ווען ס'איז טמא געווארן נאר מדרבנן, ממילא איז דארף מען נישט אפהאלטן א קינד. תא שמע האבן געלערנט אין א ברייתא. יונק תינוק והולך, מען קען געבן צו זייגן פאר א קינד, מעובדת כוכבים, פון א גוי'עטע, ומבהמה טמאה, אפילו מילך פון א בהמה טמאה איז אסור צו מדאורייתא צו עסן, רש"י ברענגט, ס'לערנט זיך פון דעם שטייט גמל גמל ב' פעמים, אין מסכת בכורות, מעג מען אים געבן צו זייגן פון א בהמה טמאה. ואין חוששים ביונק שקץ און מ'זאגט נישט אז ס'איז כאילו א יונק השקץ. אבער ולא יאכילנה, פארן קינד נבילות וטריפות שקצים ורמשים. ומכולן יונק מהם, אבער זייגן קען ער, ואפילו בשבת, אפילו שבת וואס יונק זיין, ס'הייסט חולב זיין, איז א מלאכה, רש"י ברענגט פריער דערנאך גיין תוספות נאך אז די מלאכה פון חולב זיין שבת, ארויסנעמען מעלקן שבת, איז אלס דש מפרק, אז מפרק די חלב פון דעם דד, איז פאר א קינד מעג מען, ובגדול אסור, א גרויסער טאר נישט יונק זיין שבת. אבא שאול אומר, נוהגים היינו שיונקים מבהמה טהורה ביום טוב, באלד וועט מען זען וואס איז פשט אין דעם. על כל פנים קתני מיהא, אז מען קען געבן פאר א קינד צו יונק זיין פון א בהמה טמאה, און אין חוששים ביונק שקץ. איז וואס איז פשט? ווייל ביי א קינד טרינקט אליין דארף מען אים נישט אפהאלטן. נאר שטייט אויסגעפירט אז אים געבן בידיים טאר מען נישט, לא יאכילנה נבלות וטריפות שקצים ורמשים, ווייל שפיעה איז אסור. זאגן די ראשונים לויט די הוה אמינא איצטער, איז הוא הדין מ'וואלט געקענט אויספירן, ולא יאכילנה בידיים פון די מילך, נאר טאמער ער זייגט אליין לאזט מען אים. זאגט די גמרא ניין, דארטן מיינט עס טאקע אז מ'קען אים געבן אפילו בידיים. התם משום סכנה, סכנת נפשות, ער מוז, ער מוז מילך. פרעגט די גמרא אויב ס'רעדט זיך סכנת נפשות אז נישט ער שטארבן פון הונגער? אי הכי גדול נמי פארוואס שטייט אז א גדול טאר נישט יונק זיין שבת אויב ס'רעדט זיך אזא מצב פון סכנת נפשות? זאגט די גמרא גדול בעי אומדנא, מ'דארף טאקע שאצן צו מ'דארף טאקע מחלל שבת זיין פאר אים אדער מ'קען ווארטן ביז מוצאי שבת. פרעגט די גמרא קטן נמי ליבעי אומדנא. אמר רב הונא בריה דרב יהושע סתם תינוק מסוכן אצל חלב מ'דארף נישט מאכן קיין אומדנא. ממילא דאס איז פשט טאקע אז אז מילך מעג מען אים געבן אפילו בידיים אפילו ס'איז א איסור ווייל ס'איז פיקוח נפש. מה שאין כן אים געבן נבילות, טריפות, שקצים ורמשים, וואס פאר אנדערע זאכן איז סתם א תינוק נישט מסוכן טאר מען נישט. און לויט דעם רעדט זיך טאקע נישט ווי מ'האט פארשטאנען ביז איצט אז ס'רעדט זיך א תינוק ביז די בר מצוה, נאר ס'רעדט זיך ממש א קליין קינד וואס איז א סכנה פאר אים אן קיין מילך. איז דערווייל, דרך אגב, איז די גמרא מבאר וואס מ'האט געלערנט דא אין די ברייתא אבא שאול אומר, נוהגים היינו שיונקים מבהמה טהורה ביום טוב, מ'גייט צו צו בהמה טהורה און מ'זייגט פון איר, א גרויסער מענטש. היכי דמי, אי דאיכא סכנה, סכנת נפשות האט נישט עפעס אנדערש צו עסן ער קען שטארבן פון הונגער, אפילו בשבת נמי, נישט נאר יום טוב. ואי דליכא סכנה, אפילו ביום טוב אסור. ווייל דאס איז פון די מלאכות וואס איז נישט מותר אלס אוכל נפש. ענטפערט די גמרא לא צריכא דאיכא צערא. ער האט א צער פון א רעב און ער איז שטארק הונגעריג. וקסבר מפרק כלאחר יד הוא. די מלאכה איז אז מען גייט צו צו א בהמה און מען מעלקט איר. זייגן פון א בהמה, א מענטש גייט צו צו א בהמה און ער אליין עסט פון איר, איז דאס איז מפרק לאחר יד, ס'איז א שינוי ווייל ס'איז נישט נארמאל צו עס מאכן. ממילא ברגע ס'איז א שינוי איז עס אסור נאר מדרבנן. איז שבת דאיסור סקילה, שבת טאמער ער וועט מאכן א חולב ממש, עט זיין א איסור סקילה, איז גזרו רבנן אז אפילו ער איז בצער, זאל נישט מאכן אפילו נישט בשינוי. אבער יום טוב, וואס אפילו ער וועט מאכן חולב ממש איז עס נאר א לאו, נישטא קיין סקילה, די איסור לאו, איז לא גזרו ביה רבנן ווען ער מאכט מיט א שינוי, ברגע ער איז בצער. איז ווייטער נישט קיין ראיה, תא שמע. שטייט אין פסוק ביי די מצוה פון די שרצים, לא תאכלום כי שקץ הם. איז א איבעריגע פסוק ס'דא נאך אפאר פסוקים, איז ס'איבעריג צו זאגן לא תאכילום, להזהיר הגדולים על הקטנים, אזוי שטייט אין א ברייתא מאי לאו, דאמר להו לא תאכלו, להזהיר, מ'דארף אפהאלטן קינדער פון צו עסן, זעט מען אז בית דין מצוין לאו פירושו, זאגט די גמרא לא, דלא ליספו ליה בידיים, אזוי מ'האט גערעדט דא איז דער מקור אז דא איסור שפיעה, מ'טאר נישט געבן, מ'טאר נישט קארמענען, מ'טאר נישט הייסן א קינד, מ'טאר אים נישט געבן א איסור צו עסן. תא שמע. שטייט אין פסוק כל נפש מכם לא תאכל דם, ס'איז ווייטער איבעריג, ווייל ס'שטייט אין נאך פסוקים, וואס קומט דא זאגן אז כאילו ס'שטייט לא תאכיל, להזהיר הגדולים על הקטנים, מאי לאו דאמרי להו מ'דארף זיי אנזאגן לא תאכלו, די גמרא ווייטער לא, דלא ליספו להו בידיים. תא שמע, שטייט אין פסוק ביי אנהייב פרשת אמור, אז מ'זאגט אן די כהנים זיך נישט מטמא זיין, איז שטייט דארטן אמור ואמרת. וואס דא שטייען צוויי לשון אמירות, אמור אל הכהנים בני אהרן ואמרת אליהם נפש לא יטמאו וואס דא ווייטער ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. מאי לאו דאמר להו לא תטמאו, אז די גדולים דארפן אנזאגן די קטנים די כהנים, זייט זיך נישט מטמא, איז בית דין מצוין לאפרושי, זאגט די גמרא לא. ס'מיינט צו זאגן דלא ליטמאו להו בידיים, שפיעה, מ'טאר נישט נעמען און אים מטמא זיין בידיים. איז דערווייל זאגט די גמרא וואס דארף מען האבן אלע דריי, סיי ביי שרצים און סיי ביי דם און סיי ביי טומאת כהנים הא צריכא. דאי אשמעינן שקצים, וואלט איך געזאגט נאר ביי דעם איז דא איסור שפיעה, משום דאיסורן במשהו. זאגט רש"י בכעדשה, נישט ממש א משהו. ווייל אזוי ווי די שמונה שרצים זענען מטמא פון ס'האט א גרויסקייט פון א לינז פון א עדשה, איז אויכעט ווען א מענטש עסט א שרץ אין א גרויסקייט פון א עדשה, איז ער שוין חייב מלקות. תוס' דינגט זיך, ווייל ס'שטייט קלאר אז דער שיעור איז דווקא בכזית, נאר לגבי טומאה איז מטמא בכעדשה. איז תוס' ענטפערט מאיסורין במשהו וואס קען אמאל זיין א מענטש עסט א שרץ א גאנצע שרץ א בריה א קליין מורישקע, און ער איז חייב מלקה ווייל ס'איז א גאנצע בריה. און ממילא איז אזוי חמור, עס איז אויכעט חמור אז מען טאר נישט סופה זיין קינדער. אבל דם דעד דאיכא רביעית איז ער נישט חייב מלקות, איינמאל נישטא קיין איסור ספייה, דארף אלץ שטיין ביי דם. ואי אשמעינן דם משום דאיכא כרת ווער ס'עסט, אבל שרצים וואס איז נאר דא מלקות אימא לא. ואי אשמעינן הני תרתי משום דאיסורן שווה בכל, גאנץ כלל ישראל זענען מצווה אין דם מיט שרצים. אבל טומאה וואס איז נאר פאר כהנים אימא לא. ואי אשמעינן טומאה, כהנים שאני, משום דריבה בהם מצוות יתירות, האבן זיי אויכעט די מצוה פון איסור ספייה, פאר די קליינע כהנים, אבל הני, די אנדערע איסורים, פאר ישראלים, אימא לא, צריכא. און למעשה דער מהרש"א חשבונ'ט אז ס'קען שטיין צוויי פסוקים, די גמרא חשבונ'ט נאר פארוואס ס'קען נישט שטיין נאר איינע, עיין שם. איצטער גייען מיר צו צו די פוסק זיין אונזער שאלה צו בית דין מצווין להפריש הקטן צו נישט, פון אונזער משנה. תא שמע, וואס האבן מיר געלערנט אין אונזער משנה? שני אחים, אחד פיקח ואחד חרש, נשואים שתי אחיות פיקחות. מת חרש בעל פיקחת. און די פיקחת פאלט ליבום פארן פיקח דער צווייטער דער ברודער, מה יעשה פיקח בפיקחת? וויבאלד ער איז נשוי לאחותו מדאורייתא איז זי פטור, תצא משום אחות אישה. אבער ווי זיין מת פיקח בעל פיקחת? מה יעשה חרש בעל פיקחת? איז זי קען נישט פטור ווערן ווייל ער איז נשוי לאחותו ווייל נשוי לאחותו נאר מדרבנן ווייל ער איז א חרש. איז מוציא את אשתו בגט ווייל זי ווערט אסור אויף אים אלס אחות זקוקתו. ואשת אחיו אסורה לעולם, ער קען נישט מייבם זיין בת אחות גרושתו, און חולץ זיין קען ער נישט ווייל ער איז א חרש, בלייבט זי שטעקן. פרעגט זיך א שאלה, אמאי מוציא את אשתו בגט, וואס דארף בית דין אים זאגן דארפסט גט'ן זיין ווייב? תיתיב גביה, לאז אים, וואס דער איסור, אחות זקוקתו, קטן אוכל נבילות הוא. און וואס דער איסור? אלא מאי, זעט מען קלאר אז קטן אוכל נבילות איז בית דין מצווין להפרישו. איז רבי עקיבא איגר פרעגט, מ'האט דאך פריערט אפגערעדט אז דרבנן איז זיכער אין בית דין מצווין להפרישו, אחות זקוקתו נאר מדרבנן. איז דער ערוך לנר זאגט טאקע די גמרא קען זאגן ולטעמיך יא גוט. אלא מאי די גמרא ענטפערט טאקע דעם אמת, משום איסורא דידה. אין הכי נמי, ער איז א חרש, דארף מען נישט אפהאלטן, אבער זי איז דאך א פיקחת זיין ווייב, ממילא זי איז מוזהר אלס אחות זקוקתו טאר זי נישט זיין מיט מיט אים, ווייל זי איז אסור אויף אים אלס אחות זקוקתו דער איסור אויף איר אויכעט, ווייל דערפאר נייט אים בית דין צו געבן א גט כדי צו ראטעווען איר פון א איסור. תא שמע, די גמרא פרובירט פושט זיין פונעם המשך המשנה. און ווייטער, ס'איז מאדנע וואס די גמרא פרובירט נאכאמאל, אסאך מאל אין ש"ס, ווייל דער זעלבער תירוץ די גמרא ענטפערט אויף דעם אויכעט. וואס האבן מיר געלערנט שני אחים פיקחין, נשואים שתי אחיות, אחת פיקחת ואחת חרשת. מת פיקח בעל חרשת. מה יעשה פיקח בעל פיקחת? און וויבאלד ער איז נשוי פאר אחותו מן התורה, איז פשוט, תצא משום אחות אישה. מת פיקח בעל פיקחת מה יעשה פיקח בעל חרשת? איז וויבאלד זי איז אשתו נאר מדרבנן, איז די צווייטע ווערט נישט מותר, און זיין ווייב ווערט אסור אויף אים אלס אחות זקוקתו, איז מוציא את אשתו בגט. און וויבאלד ער איז א פיקח, און זי איז א פיקחת, קען ער געבן חליצה, ואשת אחיו בחליצה. פרעגט זיך א שאלה, ואמאי מוציא את אשתו בגט? תיתיב גביה, זי איז דאך א חירשת, איז לאז איר, קטן אוכל נבילות הוא. זאגט די גמרא אזוי ווי פריער משום איסורא דידיה. ער איז מוזהר, ער איז דאך א פיקח, ער טאר נישט זיין מיט איר, פאר דערפאר זאגט מען אים, דארפסט איר גט'ן. אמר רבא תא שמע. וואס האבן מיר געלערנט ווייטער אין די משנה? שני אחים אחד חרש ואחד פיקח. נשואים שתי אחיות אחת פיקחת מיטן פיקח, ואחת חרשת חתונה מיטן חרש. מת חרש בעל חרשת מה יעשה פיקח בעל פיקחת? תצא משום אחות אשתו, ווייל זי ער איז נשוי מדאורייתא פאר איר שוועסטער. מת פיקח בעל פיקחת מה יעשה חרש בעל חרשת? איז וויבאלד ער איז נשוי לאחותו נאר מדרבנן, איז מוציא את אשתו בגט ווייל זי איז אסור אויף אים אלס אחות זקוקתו. ואשת אחיו אסורה לעולם מייבם זיין קען ער נישט בת אחות גרושתו, חולץ זיין קען ער נישט ווייל ער איז א חרש, ממילא בלייבט זי שטעקן. והכא דלאו איסורא דידה איכא, זי איז א חרשת, ולאו איסורא דידיה איכא, ער איז א חרש, וקתני מוציא את אשתו בגט, איז א ראיה אז בית דין מצווין להפרישו. אמר רב שמעיה, אין דער אמת'ן אלס דעם איסור פון אחות זקוקתו וואלט מען געקענט לאזן. נאר אויב וועסט זאגן אז זיי קענען בלייבן צוזאמען, וועלן מענטשן מיינען, פארוואס בלייבט ער צוזאמען מיט זיין ווייב? די שוועסטער איז דאך געפאלן פאר אים ליבום. אלא מאי וועלן מענטשן זאגן, נישט ווייל קטן אוכל נבילות דארף מען אים נישט מפריש זיין, נאר מ'וועט זאגן וויבאלד ער איז נשוי פאר איר שוועסטער, ממילא איז פאלט זי בכלל נישט פאר יבום פאר אים, ממילא איז ער מותר צו בלייבן מיט זיין ווייב, וועלן מענטשן זאגן טאקע אז זי פאלט נישט פאר אים ליבום ווייל ער איז נשוי לאחותה און זי מותר לשוק, און דער אמת'ן איז אז זי נישט מותר לשוק, ס'איז אסורה עולמית. ווייל ס'איז דאך באמת נישט אחות אשתו מדאורייתא נאר מדרבנן, און חליצה קען ער נישט געבן. פאר דערפאר האט מען געזאגט ער זאל גט'ן זיין ווייב, און אלע זעהן טאקע פארוואס ער גט זיין ווייב, ווייל ס'איז אחות זקוקתו. ממילא פארשטייט מען אז די צווייטע דארף חליצה און חליצה קען זי נישט קריגן, ווייסט מען אז זי איז אסור לעולם. דא זאגט ער גזירה משום התרת יבמה לשוק נישט קומען מתיר זיין די יבמה לשוק. הדרן עלך חרש, ביז דא איז דף קי"ד.